10-16 Mayıs Özürlüler Haftası nedeniyle Maraton Düğün Salonu'nda Zihinsel Engelliler Derneği ile İnegöl Müzik Derneği ortaklaşa bir gece düzenledi. Gecede Sungurpaşa köyünde oturan 3 özürlü çocuğu olan ve fedakarca onların yaşam mücadelesine destek veren Rahime Kan isimli bayan yılın annesi seçilirken hayırseverlerin katkılarıyla alınan özürlü arabaları da ihtiyaç sahiplerine verildi. 10-16 Mayıs Özürlüler Haftası nedeniyle Cuma akşamı Maraton Düğün Salonu'nda Zihinsel Engelliler Derneği ile İnegöl Müzik Derneği ortaklaşa bir gece düzenledi. Zihinsel engelliler yararına düzenlenen gecede bir konuşma yapan Dernek Başkanı Halil Peynirci, paylaşılan acıların azaldığını, bu nedenle katılımcıların engelliler yararına düzenlenen gecede bulunmalarının önemli olduğunu söyledi. Müzik Derneği Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyoruz. Saygı ve sevgilerimizi sunuyorum. Bugün burada katılım ve paylaşımda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Çünkü paylaşılan keder yarıya iner. Paylaşılan neşe 2 kat artar. Sizler neşemizi arttırdınız. Bu hafta hepinizin bildiği gibi Engeller Haftası'nı kutluyoruz. Ve yardımlaşma duygularını kaybetmeyen hayırseverlere, engelsiz günlere daha çabuk ulaşacağımıza inanıyoruz. Ayrıca bu hafta Anneler Günü olması münasebetiyle tüm analarımızın gününü kutluyor, eğlenceli bir gece geçirmenizi diliyorum. Tekrar hoş geldiniz der, saygılar sunuyorum. Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş ise İnegöl Zihinsel Engelliler Derneği'nin çok büyük sorumluluğu üstlendiğini ve bu sorumluluğun bilinci içinde önemli hizmetler yaptığını işaret etti. Öncelikle hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizin bildiği gibi bu hafta Engelliler Haftası. Yani 10 Mayıs 15 Mayıs tarihleri arası. Tabii nasıl ki Anneler Günü'nde ve Babalar Günü'nde anneliğin ve babalığın sadece bir gün içerisinde sığdırılamayacağı gibi engellilerin sorunları ve engellilerin yaşantılarını da tabii ki böyle bir güne veya bir haftaya sığdırmak açıkçası mümkün değil. Tabii ilçemizde, Bursa'mızda, ülkemizde bununla alakalı farklı etkinlikler yapılıyor. Değişik sivil toplum kuruluşları aracılığıyla. Ama bunları tabii bir günde, bir haftayla kısıtlı bırakmamak lazım. Bütün yıla yaymak lazım. Çok güzel gelişmeler var. Onu öncelikle ifade edeyim ama yeterli olmadığını düşünüyorum. İnşallah çok daha güzel olacak. Şimdi İnegöl'ümüz bu anlamda açıkçası birçok şehre nazaran çok avantajlı. Bir kere İnegöl Belediyesi ve Bursa Valiliği'nin ortaklaşa gerçekleştirdiği bir engeller okulumuz var. Bunun yanında 2 tane rehabilitasyon merkezimiz var. Eski adıyla Sakatlar Derneği, yeni adıyla da Engeller Derneği adı altında bir derneğimiz var. Ve bir de Halil Beylerin başkanlığındaki Zihinsel Engeller Derneğimiz var. Açıkçası sosyal, kültürel birçok aktiviteye aracılık ettikleri gibi beraberinde onların sorunlarının ve şikayetlerinin derdiyle alakalı da ciddi organizasyonlar yapıyorlar. Onların dertlerinin takibiyle alakalı. Ama bu konu açıkçası hepimizin ortak konusu. Şunu unutmamamız lazım. Hepimiz birer engelli adayız. Gecede Sungurpaşa köyünde 3 özürlü çocuğu olan ve fedakarca onların yaşam mücadelesine destek veren Rahime Kan isimli bayan yılın annesi seçilirken hayırseverlerin katkılarıyla alınan özürlü arabaları ihtiyaç sahiplerine verildi. Derneğimizden bir hediye de kendisine bir hatıra olsun maksadıyla küçük bir altın takıyoruz. Ellerinden öpüyoruz bütün. Teyze konuşmak istersen. Biz tüm annelere tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye sağ olsun Ahmet Bey bize Sedef Pastanelerinden. Özürlü aileler adına. Evet, bakar mıyız efendim? Bakar mıyız? Hepsini ister. Birer tane arabaları elinize alırsanız. Gecenin sonunda ise İnegöl Zihinsel Engelliler Derneği'nin yönetim kurulu üyeleri Sibel Yılmaz, Berrin Demiral ve Ayhan Lüleci'ye gecenin yapılmasındaki katkılarından dolayı plaket verildi. Gecenin sonunda tiyatro sıra oyuncusu Uğur Polat, Posoflu Engelliler adına tiyatro oyunu sahneledi. Büyük bir alkış bekliyorum. Evet efendim, bakar mıyız? Dur abi. Nereye ya? Abi seni bekliyorlar. Ya abicim beni nereye getirdiniz ya siz? Ya otur iki gün ya. Evet. Hazırlığın kek bulduk arkada. Dur lan kaçma. Evet.
Abi şimdi dolandırıyorum. Hani sen bana öğretecektin ya. Nasıl dolandırıcı olacağım? Tamam öğreteyim. Allah'ım ya. Şimdi dolandırıcının 4 ana maddesi var. 5 ana maddesi var. 4 tane. 5. Benim bileceğim. 5. 4 tane diyorsun 4 tane. Evet 4 tane. 4. 4 henüz bulamadım. 4 henüz bulamadım. Ama 5'e geç 5'e. Dördüncüsünü